Bayapsong bubagra kolyan maniko thimani ulo bini bisla okra gobindo manikyo singhasono asukha 1660 ইংরেজি bisio tinini o video sengnalenai bubagra gobindo manikyo ni part 1 video bubagra gobindo manikyo belakhe maya kana bini molo Murshidabado Nobabni Dorbaro Tiprani Khoroksa ejen tonnani raja tongo bubagra gobindo manikyo nokotro raino ejen chongui aro rohorkha nokotro rai engkha gobindo manikyo ni bumama toini bsa klaisa kok baisana thangkhe gobindo manikyo hanke bubagra kolyan manikyo ni bihik okrani bsa tai nokotro rai hanke kolyan manikyo ni bihik kusuni bsa haifano gobindo manikyo bupayung nokotro raino belai hamjago Piava nokotro rai hinke butano asik hamjagya tai buta gobindo manikyo raja engmano sajagya bose singhasono asukna musungjago bubagra gobindo manikyo singhasono asukmani bisa eba bosor kaisa lai thangkha nokotro rai bo bini khani musungmarokno mukthang khlaina bagui lama phuar rerkha bahai hinke bubagra gobindo manikyo belakhe maya gana engma bai mutai rufru rogo tok takhum pun wak rogra tharmani eba boli rumani no bo sajagya aboni bagui bo a wak tok takhum ratharmani raida eba boli prothano mathagui rekha abo bai mutai baroknai chontai kisafano sajaglia bo bubagrani biruddhe hamyakok sakha a pati mungrok nokotro raini bagui khe belanyo kaham tei bini lama kuar engkha Biশ্বকবি Rabindranath Tagore Silangmani Rajorshi tai Bisorjon natok gokhe a chontani bumung Raghupati hinai sikha haifano soyo boni bumung Raghupati ya a bumung kalponik eba banogui simani se bini bumung tamo abo rasmalago sijak manya jesafano sithun a chontai bai nokotro rai kthalaiui thanjakhe bubagra gobindo manikyoni against the samung khlainani abo to khsiganani kokse engui tongkha a jorao Bangladesh ni Nobab engkha Mughal Samrat Shah Jahan ni bsla Shah Shuja nokotro rai Shah Shuja no kok kaham sawi bini thani subasu sankha jate bo gobindo manikyo ni jagao asugui manna bagui bini kok khnawi Shah Shuja bono subana bagui kwbangma sibai nokotro rai no rkha bo a kwbangma sibai rokno tubugui bubagra gobindo manikyo bai joba khlaina bagui phai tongkha yang jora tongsani no bubagra gobindo manikyo a koktuma mankha a koktuma no manui bubagrani senapati tai montri rok bubagra no joba khlaina bagui tiar englaina nangkha hinai salaikha haifano bo bupayung nokotro raino belai hamjangma bai bo joba khlaina gosilia bo sakha ang phayungni against the soba ongkhorkhe ang phano theinai bo phano theinai abono karinyo proja rokbo kwbangma no theinai buphayungno bwtharui singhasono asukmani saile bono baso tongui mani phano chakugo ang bosor kaisa raja jakha tabuk nokotro rai raja jagra thung abono mutairokni musungma ang soba khlaya a kok sawi bubagra gobindo manikyo bubagra je gunobati no logio talangui rajakhor eba rajdhani ni ongkhorui thangkha Ramayano Ramba Sita Bonobaso Thangpuru Logiwo Lokhon Thangmahai Bubagra bai Bubagra jogni Logiwo bo Bubagrani Bufayung Kusu Jagannath Thakur Bubagrani Bsla Ram Thakur eba Ramdev Manikyo Durga Thakur Jagannath Thakur ni Bsla Surya Pratap Narayan Champok Rai tai Jagannath Thakur ni Bsamari Bubagrani Logiwo Thangkha Bayapsong Rajdhani ni Kutului Bubagra Gobindo Manikyo Boro Thangkha Thangmani ulo tamo ongkha aboni laibumarokno datino tubui phainai norni bagui tinini bagui asuk nong sithung jotono no khorkaham